מסכת בבא מציעא, דף פ ג' עמוד ב' ותף פ ד' עמוד א'. מספרת הגמרא, רבי אלעזר ברבי שמעון, donc רבי אלעזר le fils de רבי שמעון בר יוחאי, אשכח להו פרהגונה דקתפיז גנבי. אומר רש"י, פרהגונה ממונה של מלך, תפיז גנבי, בודק אחריהם ותופסן. אז הוא שאל אותו, אמר לי, איך היא אכלת לו? להבין תחבולתם. דכתיב לאו כחיות מצילה. הלא נכון שהן משולות לחיות, וכי לא כחיות נמשלו, שמתחבאות ביום במסתריהם, אז איך אתה תופס אותה? אז הוא ענה לו, אז כן, לאו כחיות מצילה, דכתיב בוא תרמוס כל חיות או יער. יקד אמרי מהי קרא כאמר לי, יהיה רב במסתר כאריה, בסוכו. תלמשק על צדיקי ושבק רשיעי. אמר לי, ומה יעביד? ארמנא דמלכא הוא, זה ציווי המלך. אמר לתג מערכה, איך היא תעביד? אז רבי אלעזר ברבי שמעון רצה להציע לו איך למצוא גנבים אמיתיים. אול בארבע שעי לחנותה, כי חזיתי ניש דקשתי חמרה וכנקית כיסא בידי וכמנמנם שאולי לוי, תשאל עליו, יצור בה מרבנן ובנאים, הקדומי קדים לגרסי, קם לגרסת ללמוד, ויפועלו קדים כעביד אביתי, ואביתי בליליה רדודי רדיד, ואילו גנבהו ותפסה. תלמעני דשקת צדיקנינו, ארמנא דמלכא הוא, מצוות המלך היא. בארבע שעי, שהיא שעת סעודה, והכל נכנסים בחנויות וסועדים. הקדומי הקדים לגרסי, השכים בעוד לילה, ולכך הוא מנמנם. יפועלו שכיר יום, ויביתי בלילה, אומן שמלאכתו בלילה, רדודי רדיד, תרגום, וירקעו את פחי ורדידו. מותח חוטי נחושת וברזל לעשות מחטין, אומנות לילה, לפי שמושכו בכלי אומנות בנקבים דקים, זה דק מזבן, קולו נשמע בלילה. ואפילו לא נשמע קול פטיש בביתו באותו לילה, אין לך לתופסו על כך, דילמה רדודי רדיד. אם לא מאלה, אז הוא גנבהו, ולכך הוא ישן שניור בלילה לערוב עוברי דרכים, או לתפור בתים. או לחפור בתים. אז en français. Rabbi Lazare, le fils de Rabbi Shimon, rencontra un officier du gouvernement occupé à arrêter des voleurs. « Comment fais-tu pour les capturer ?» lui demanda-t-il. « Ne sont-ils pas semblables aux animaux sauvages dont il est écrit « Alors tous les animaux des forêts sont en mouvement ?» Certains disent que l'officier d'ici tard, il est togué dans la retraite comme le lion dans sa tanière, dans les psaumes. « Peut-être as-tu capturé des honnêtes gens et laissé des méchants en liberté ?» continua Rabbi Lazare. « Que puis-je, c'est un ordre du gouvernement ?» répondit l'officier. Je vais te dire comment procéder. Va dans les tavernes à la 4e heure du jour, et si tu vois un homme qui somnole, un verre de vin à la main, renseigne-toi sur lui. Peut-être est-ce un disciple des sages qui est ensommeillé parce qu'il s'est levé tôt pour étudier, ou un travailleur qui a commencé tôt son ouvrage. Peut-être a-t-il passé la nuit à battre le fer. S'il n'entre dans aucune de ces catégories, alors c'est un voleur, tu peux l'arrêter. Les autorités furent mises au courant de cette conversation et il décida que celui qui avait rédigé la lettre en serait aussi le messager. C'est-à-dire, puisque tu proposes de telles bonnes idées, alors vas-y, agis toi-même. Rabbi Lazare, le fils de Rabbi Shimon, fut donc engagé pour arrêter les voleurs. Maintenant, quand on dit... אז אמרו, קריינא דאיגרת, יהיו לוי פרבנקה. קריינא דאיגרת, משל הוא, פרבנקה, שליח. עטו לרבי אלעזר ברבי שמעון, וכתפיס גנבי, ואזיל.
Donc זה היה התפקיד שלו, לתפוס גנבים. שלח לרבי יהושע בן קורחה חומץ בן יין. אתה חומץ בן יין ביחס לאבא שלך. אבא שלך הוא כמו יין ואתה כמו חומץ. אתה תופס גנבים מעמך, אתה מוסר אנשים מעמך, יהודים מעמך, עד מתי אתה מוסר עמו של אלוקינו להריגה? שלח לרבי אלעזר ברבי שמעון, קוצים אני מכלים מן הכרם. אז שלח יבוא בעל הכרם ויכלה את קוציו. בעל הכרם עצמו יטפל בקוצים, לא אתה. Donc les autorités furent mises au courant de cette conversation et l'on décida que celui qui avait rédigé la lettre, Rabbi Lazar, le fils de Rabbi Shimon, fut donc engagé pour arrêter les voleurs. Rabbi Yehosha ben Korha lui adressa le message suivant. Fils dénaturé, quand cesseras-tu d'envoyer le peuple de Dieu au bourreau? Rabbi Lazar répondit à ce message, je ne fais que détruire les ronces qui encombrent la vigne. C'est une métaphore. À quoi Rabbi Yehosha répliqua, laisse le propriétaire de la vigne détruire les ronces lui-même. Un jour, Rabbi Lazar croisa un blanchisseur qui le traita de fils dénaturé. Puisqu'il est si arrogant, dit Rabbi Lazar, il fit croire que c'est un homme malhonnête. Il le fit arrêter. Lorsque sa colère fut tombée, il voulut faire racheter le blanchisseur, mais ce lui fut impossible. Celui qui veille sur sa bouche et sur sa langue préserve son âme des angoisses. Shomer pivul shono, shomer mitzarot nafsho, dit-il. L'homme fut condamné à être pendu. Rabbi Lazar pleurait sous la potence quand on lui dit « Rabbi, n'abîme pas tes yeux à pleurer. Cet homme et son fils ont eu des relations coupables avec une jeune fille fiancée, le jour de Kippour, l'expiation. » Rabbi Lazar se mit alors la main sur le ventre et dit « Réjouissez-vous mes entrailles, réjouissez-vous. Si les choses se passent ainsi lorsque les cas vous semblent douteux, elles se passeront encore mieux dans le cas où la culpabilité sera pour vous évidente. Je suis sûr que les vers n'ont pas de pouvoir sur vous, en parlant de ses intestins. » Il voulut en avoir le cœur net. Il se fit servir une drogue somnifère, puis on le transporta dans une salle de marbre. On lui ouvrit le ventre et on en sortit des paniers et des paniers d'entrailles, de graisse, qu'on exposa au soleil pendant les mois de Tammuz et de Av. Son corps ne se décomposa pas, ses entrailles non plus. Pourtant, s'il y avait des vaisseaux sanguins, les entrailles ont dû se décomposer. Il y avait bien des vaisseaux sanguins, mais aucune décomposition ne fut perceptible. Rabbi Lazar put dire de lui-même, ma chair aussi repose en sécurité. Alors, dans la Gemara, ça fait... שלח ליבוא בעל הכרם ויכלה את קוציו. לא אתה. יום אחד פגע בהוא כובס. קרא חומץ בן יין. הכובס קרא לרבי אלעזר ברבי שמעון חומץ בן יין. אמר מי לחציף כולהי שמע מינה רשיהו. אמר להוא תפסו. לבטר דנר דעתי אז על בתרי לפרוקה. בשביל לבדות שלא יענש. כי הוא... מה שעשה זה מחמת הכעס, רבי אלעזר ורבי שמעון. ולא מצא קרא, לא הצליח לבדות אותו. קרא עלה, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. זקפו, קם תותי זקיפה וקם אחי. רבי אלעזר ורבי שמעון היה מצטער, שבגללו הבן אדם הזה הולך להיהרג. אמרו לרבי, אני רבי עינך, שהוא בנו בעלו נערה מאורסה ביום הכיפורים. הניח ידו על בני מאב. אמר סיסו בני מאי סיסו, ומה ספקות שלכם כך, ודאית שלכם על אחת כמה וכמה. מובטח אני בכם, שאין רימה ותולעה שולטת בכם. אז רש"י. יבוא בעל הכרם הקדוש ברוך הוא ככרם השם צבאות בית ישראל. ויכלה וייטול את קוציו של הכרם. אז הוא יעשה את זה, לא אתה. קרא לה על הכובס, זקפו, תלו אותו. קם רבי אלעזר תותי זקיפה תחת העץ, והיה בוכה. אז אמרו לו, אתה לא צריך לבכות באמת, מגיע להם כי הוא בנו בעלו נערה מאורסה ביום כיפור, שהיא בסקילה וכל הנסקלים נתלים. ודאית שלכם מקום שיש טעם בדבר כגון, הנח דנאימה בחנותה.
אז היה בטוח שהמעים שלו לא ירקבו. מובטח אני בכם שאין רימה ותולעה שולטת בכם, ואפילו אחי לא מידבה דעתי. השקיעו שמה דשינתה, והעלו לביתה דשישה, וקראו לקריסה. Donc c'est la première en fait opération d'anesthésie décrite dans la Gemara. Avou mafki mine dirkoule de tarba, nous dirkoule de tarba. Moutve beshimche, betamuz, beav. Velo mesrahe. Kol tabanami lo sariyah. Kol tabalo sariyah, shuriyaki sumke masriyah. Acha afal gavda ika shuriyaki sumke lo masriyah. Keren afsheav besari yishkon avetach. אז עכשיו אנחנו צריכים לדלג קצת. באו רבנן רחמי עלי אנחנו נשאיר. ואפילו אחי לא שמח רבי אלעזר ברבי שמעון הדעתי. אפילו האחיד אמר רבי אלעזר ורבי שמעון ליל ספקות שלכם כך, לא סמיך דעתי האחי מלבקש רחמים ומחילה בייסורים, שמא באמת חטא באחד מן הצדיקים, לגבי הכובס, אולי באמת היה צדיק. עדיין הספק היה אוכל אותו. קביל עלי ייסורי באורתה, הוא קיבל עליו ייסורים בערב. אבו מייחלה שיטין נמתה. לצורך, נקדים מיטוטי שיטין משכלי דמה וקיבה. Donc bien que Rabbi Lazare, Rabbi Shimon eut la preuve qu'il avait bien fait à propos du kovetz, à propos du blanchisseur, sa conscience n'était pas encore tranquille. Il s'attira volontairement bien des maux. Un soir, on l'étendit sur une épaisseur de 60 matelas, et au matin, on retira de dessous lui et 60 bassines de sang. Sa femme lui prépara 60 sortes de compotes qu'il mangea. Et il guérit. Elle ne le laissait pas aller à la maison d'études, de crainte que les discussions des rabbis l'angoissent. Le soir, il disait à ses tourments, « Venez mes frères, venez mes compagnons. » Et au matin, au contraire, « Partez, vous me faites négliger l'étude de la Torah. » Le Machar Abdallah de Bitou, אשתו שיטין מיני לפדה, ואכילהו וברי. ולא אהבה שבקה לי לביטוי למפק במדרשה, כי יחידי לו לדחקו רבנן. באורתא אמר לו לייסורים, אחי ורעי, בואו. בצפרא אמר לו, זילו מפני ביטול תורה. עכשיו אני צריך ללמוד. יום אחד שמע דביטו, אמרה לי, עד כמה איתית לו אילבך. Un jour, sa femme entendit ses invocations et lui dit en fait, donc c'est toi qui t'attire ces mots. C'est toi, Rabbi Lazare ben Rabbi Shimon, mon mari, toi, qui t'attire sur toi ces souffrances. Tu as dilapidé les biens de mon père avec tes maladies. Elle le quitta et s'enfuit habiter dans la maison de son père. Sur ces entrefaites survinrent chez Rabbi Lazare 60 navigateurs qui lui amenaient 60 esclaves. Chacun d'eux avait une bourse. Ils lui confectionnèrent 60 sortes de compotes chaque jour qu'il mangeait. Un jour, la femme de Rabbi Lazare dit à sa fille, « Va voir ce que devient ton père. » La jeune fille obéit. « Va dire à ta mère que nous sommes plus riches que ses parents, » lui ordonna Rabbi Lazare. Et il appliqua à ce qui lui arrivait ce passage. Elle est comme un navire marchand. Elle fait venir son pain de loin. Il mangea, il but, guéri, il se rendit à la maison d'études. Il eut à trancher sur 60 sortes de sang et il les déclara tous purs. Les rabbis lui murmurèrent contre ses décisions. Il s'étonnait qu'il n'y ait pas au moins un cas d'impureté. Si j'ai raison, disait Rabbi Lazare ben Rabbi Shimon, tous les enfants à naître seront des garçons. Si j'ai tort, il y aura parmi les nouveau-nés au moins une fille. Toutes les femmes eurent des enfants mâles, qui furent tous appelés El-Hazar en son honneur. Selon une braïta, Rabbi Yehuda Anassi disait « La méchanceté du gouvernement a privé Israël de bien des naissances. » Alors, יום אחד אמר לה לברתה, זילי בקי באבוך מייקה אביד עידנה. עד שם אמר לה, זילי אמרי לאמר, שלנו גדול משלהם.
Tari nafshi aita keonu yatsocher mimechak tabilachma. Achal veshate ubari. Nafak lebe midrasha. Atou le kamishitin mine dama. Tarinu. Avec Amirene Rabbanan vamri sal kadate et beu chatzafek. Malouim kamoti kulam scharim. Bim lav tene keva achat lefachot. Ayu kulam scharim. Vasik leo Rabbi Lazar al shme. Tanya marabi kama piri viribia bitla risha zo mi Israël. Risha zo malchut arsha'a. Shiminatu tofes ganavim. Velo ba lebet hamidrash tamid. להראות לו נשים את דמן. כי כיוון שהתפקיד של רבי אלעזר ורבי שמעון היה עכשיו לתפוס גנבים, אז אותו זמן היה מבטל מלימוד תורה. ואותו זמן היה מבטל מלבדוק את הדמים של הנשים, את הכתמים של הנשים. ובגלל זה, הנשים האלה היו מעוכבות מלבוא, שהבעלים יבוא אליהם. אז זה מנה פירי וריביה. אז זה אומר, מלכות הרשעה. שימינת רבי אלעזר ברבי שמעון תופס גנבים ולא בא לבית המדרש תמיד להראות לו נשים את דמן. לשנה חרינה על אשתו, הוא אומר את זה, הרשעה הזו, שעקבתו מלבוא לבית המדרש שנים רבות בשביל שהחכמים לא יטרידו. כי אבי כניחה נפשי אמר לה לידי ביטו, הוא אמר לאשתו בזמן שהרגיש שהוא הולך להיפטר מן העולם, ידענה בידי רבנן דריתיחי עליי. אני יודע בחכמים שהם כועסים עליי, בגלל שהתפקיד שלי היה לתפוס גנבים, ולא מעסקי בשפיר, הם לא יטפלו בקבורה כמו שצריך. עוגנין בעילתי ולא תתחלין מיני. אז הוא ציווה אותה שאחרי המיטה, שתעלה אותו לקומה העליונה. דבר ממש פלא. Sur le point de mourir, Rabbi Lazar dit à sa femme, je sais que les rabbis sont irrités contre moi et n'ont pas l'intention de s'occuper convenablement de mes funérailles. Aussi je te demande de garder mon corps dans une chambre en haut de la maison et de ne pas t'effrayer de cette présence. Rav Shmuel Bar Nachman y raconte, j'ai su par la mère de Rabbi, là c'est marqué Jonathan, mais moi dans ma Gemara c'était Yochanan. Ishtaya li ime de Rabbi Jonathan, Ishtaya la débitou de Rabbi Lazar de Rabbi Shimon, Velo pachot mitman esare, velo tafe me'esrim utrein shenin, ugnita be'ilita. Il garda la dépouille de son mari dans cette chambre haute au moins 18 ans et au plus 22 ans. Chaque fois qu'elle y montait, elle examinait la chevelure de son mari. Lorsqu'un de ses cheveux tombait, le sang était visible. Un jour, elle aperçut un ver qui sortait de son oreille, elle en fut très inquiète. Mais il lui apparut en rêve et lui dit « Ne t'inquiète pas, cela vient du fait qu'un jour j'ai entendu insulter un disciple des sages et que je n'ai pas protesté comme je l'aurais dû. » Lorsque deux hommes étaient en procès, ils venaient devant sa porte, chacun d'eux exposait son point de vue. Alors une voix sortait de la chambre haute qui disait « Un tel, tu es coupable, un tel, tu es innocent. » Un jour, la femme de Rabbi Lazar se querella avec un voisin qui lui dit « Puisses-tu finir comme ton mari, sans sépulture ?» Cette situation est trop anormale pour durer, pensaient les rabbis. Mais non, les gens y savent. Selon certains, Rabbi Shimon Bar Yochai, le père de Rabbi Lazar, leur apparut en rêve et leur dit « Quelqu'un que je chéris est parmi vous, et vous ne voulez pas le conduire vers moi ?» Les rabbis se mirent donc à préparer les funérailles de Rabbi Lazar, mais les habitants de Arbara, un petit village à côté de Méron, ne voulaient pas les laisser partir, ne voulaient pas les laisser faire. Depuis toutes ces années que Rabbi Lazar reposait dans sa chambre, aucune bête sauvage ne rôdait plus dans leur région. C'est pour ça qu'ils ne voulaient pas, ils voulaient qu'il reste. La veille du Grand Pardon, la veille du Yom Kippour, pendant que les gens étaient occupés, les rabbis firent enlever la dépouille de Rabbi Lazar par des habitants de Biri, c'est aussi un village à côté, c'est un endroit à côté une ville à côté de Tzfat, qui emmenèrent sa bière vers le tombeau de son père. Mais un serpent est enroulé autour de la tombe. Serpent, serpent, ouvre ta bouche et permet à un fils d'entrer chez son père, dit les porteurs, et le serpent obéit. Rabbi Yehuda Hanassi envoya à la veuve de Rabbi Lazar une demande en mariage, puisque il est décédé. Alors qu'est-ce qu'elle lui a répondu? Un objet dont on s'est servi pour un usage saint peut-il avoir un usage profane? Alors on va le voir dans les mots.
שלח רבי יהודה הנשיא לדבר באשתו. שלחה לי כלי שנשתמש בו קודש, השתמש בו חול. כאילו אשתו של רבי אלעזר ברבי שמעון חשבה שרבי יהודה הנשיא הוא חול ביחס לבעלה שנפטר רבי אלעזר ברבי שמעון. תמן אמרין, באתר דמרי ביתה, תלה זייני, כול בראיה, כול תתלה. Comme on dit en Israël. Là où le maître de maison suspend ses armes, le berger peut-il suspendre sa musette? Second message de Rabbi Yehuda Hanassi. Admettons qu'il fut plus grand, plus savant que moi. Mais était-il plus grand que moi dans ses œuvres, dans les Maasim? Réponse de la veuve de Rabbi Lazar, Rabbi Shimon. S'il était plus savant que toi, je n'en sais rien. Tout ce que je sais, c'est que ses actions étaient d'un plus grand mérite que les tiennes, car il s'est volontairement infligé les châtiments. Shalach la Rabbi Yehuda Hanassi, de Batora Gadol Mimeni, Avle Maasim Tovim me Gadol Mimeni. Azel lui a répondu, Antalo, Shalchale, Batora Mia Gadol Mimcha lo Yadan, Ani lo Yodat. לגבי התורה, אבל מעשים ידענה דעה קבילה לאיסורי, הוא קיבל עליו איסורי. בתורה מהי היא? Comment sait-on que Rabbi Lazar et Rabbi Shimon étaient plus savants que Rabbi Yehuda Hanassi? דחייבו ידבי רבן שמעון בן גמליאל ורבי יהושע בן קורחה הספסלי, ידבי כמה היו רבי אלעזר ורבי שמעון ורבי יהודה הנשיא, הרעה, מקשו ומפרקו. Donc, à Rabbanim, il y a eu Rabbi Rashbag, les Melamdim, dans les Shur, c'était Rabban Shimon ben Gamiel, le père de Rabbi Yehuda Hanassi, et Rabbi Yosha ben Korcha, et les élèves, c'était Rabbi Yehuda Hanassi et Rabban Shimon ben Gamiel, quand ils étaient jeunes. Alors que Rabban Shimon ben Gamiel et Rabbi Yosha ben Korcha, à la maison d'études, étaient assis sur des bancs, Rabbi Lazar, Rabbi Shimon et Rabbi Yehuda Hanassi étaient assis par terre devant eux, soulevant des objections et y répondant. Nous buvons l'eau de leur savoir, ils sont assis par terre, remarquèrent les autres sages. Ils leur apportèrent aussi des bancs. Mais Rabban Shimon ben Gamiel, le père de Rabbi Yehuda Hanassi, leur dit, vous voulez donc la perte de mon fils, par le mauvais œil que Dieu Yenara? On lui fit donc quitter le banc. Alors Rabbi Yosha ben Korcha, il a dit, ah quoi, celui qui a un père, il doit vivre, et celui qui l'a perdu, celui qui n'a plus de père. Rabbi Lazar et Rabbi Shimon, qui est apparemment Rabbi Shimon bar Yochai par נפטר. אז מה, רבי אלעזר ורבי שמעון שאין לו אב, אז מה, הוא יכול למות מעין הרעה? מה זה הדבר הזה? אז אמרי מימיהם אנו שותים והם יושבים על גבי קרקע, עבדו בספסלי עסקינו. אמר לנו רבי שמעון בן גמליאל, פרידה אחת יש לי בעיניכם ואתם מבקשים לעבדם ממני? מעשים טובים אני יודעת שהוא גדול ממך, רבי אלעזר ורבי שמעון. הוא גדול ממך, רבי יהודה הנשיא, דעה קבילה לי איסורים. רשב"ג אביו של רבי ורבי יהושע בן קורחה, ורבנן טובה בעד היו, אלא ששניהם גדולי הדור. אמרי רבנן, דבי מדרשה דידבי הספסלי. פרידה אחת בעין אחד, ואתם רוצים לאבדה ממני, שמא תשלוט בו עין הרע. אז רבי יהושע בן קורחה, אז מה, מי שאין לו אב דנח נפשי לרבי שמעון בר יוחאי, ככה סופר רש"י. אז מה, הוא יכול למות מעין הרע? מה זה הדבר הזה? ובני ביתי רבי יונתן בן שאול ורבי שמעון בן גמליאל. לא גמרתי. מי שאין לו אב ימות, אחתו נמי לרבי אלעזר ורבי שמעון. Et Rabbi Lazar dut aussi reprendre sa place par terre. Il fut contrarié par cet incident, car il se disait « On me met au même niveau que Rabbi Yehuda Hanassi », alors qu'il pensait qu'il avait un niveau supérieur. Jusqu'ici, lorsque Rabbi Yehuda Hanassi affirmait quelque chose, Rabbi Lazar soutenait ses arguments. Désormais, pour montrer qu'il était plus grand que lui, lorsqu'il arrivait à Rabbi de dire « J'ai une objection », Rabbi Lazar lui répondait « Tu veux objecter telle ou telle chose ?» Il savait à l'avance quelle objection il avait. « Eh bien, voici la réponse à ton objection.
Tu nous encombres avec tes arguments, tous tes arguments ici. Donc, Khalash daté de Rabbi Lazar et Rabbi Shimon. Amarka Chashvitu le Kavati, vous pensez que j'ai le même niveau que Rabbi Yehuda Anassi. Adaou Yoma qui avait Amar Rabbi Yehuda Anassi Milta ve Mesaya le Rabbi Lazar et Rabbi Shimon. Mais quand Velar qui avait Amar Rabbi Yeshli Lashiv Amar la Rabbi Lazar et Rabbi Shimon Kavechach Yeshli Lashiv Zoit Shubatra. Ashta et Kaftanu Shubot Rabilot chez En Ben Mamash. Az Rabbi Yehuda Anassi en fut offusqué. Il en parla à son père, qui lui dit que cela ne te baigne pas, mon fils. Son père, Rajbag. Rabbi Lazar est un lion, fils de lion. C'est le fils de Rabbi Shimon Bar Yochai. Et toi, tu n'es qu'un lion, fils de renard. Az Rajbag aya mamash anav. Que c'était cette réflexion de son père que Rabbi pensait lorsqu'il disait: je connais 3 cas de modestie, mon père, le fils de Bétéra, par rapport à Hillel, et Jonathan, fils de Shaul, par rapport à David Améler. En quoi Rajbag était-il modeste? Sa réflexion mentionnée ci-dessus le prouve. Alors ça, on passe un peu. Bon, donc on voit que Rabbi Lazar et Rabbi Shimon קיבל על עצמו ייסורים. ורואים את זה גם כן במדרש רבה פה. רבי אלעזר ורבי שמעון התשיש והתגליית אדראי. חמיתי איתיתי וחייכת ובכית. חייכה ובכתה. אמרה תבואי מהווה חלקי בעדן עלמא. תבואי להידבקת לעדן גופה הצדיקה. אשרי שנדבקתי לגוף צדיק כזה. ובכית ואמרה אוי לעדן גופה צדיקה לאדמה. וכדבר מדמח אמר לה אנא מדמח. ורמרימה לת לי משליט. אלא תולעתה דעתידה נקרא אחורי ודנה. כבד דמח התייב בעדה גוש חלב. רבי שמעון בר יוחאי התגלה לאנשי מירון, איפה שהוא קבור, ואמר חד עין דימין דאבת לי ולית תתון יאבית יתה. אתם לא נותנים לי את העין ימין שלי, הבן שלי. כשהיה נכנס לבית המדרש, רבי אלעזר ורבי שמעון, היו פניו של רבי יהודה הנשיא מגדירות. כן, כמו שראינו שרשב"ג החשיב עצמו שועל. אמר לה, מה עבד רבי אלעזר ורבי שמעון שאני רבי יהודה הנשיא לא עושה? אמרה לי אשתו של רבי אלעזר ורבי שמעון, כאילו אלמנתו, כדאי מלאי באורייתא ולאי כל צורכי. כשהיה לומד תורה, היה לומד כל צורכה. והוא אמר, דכל יקוריון דישראל יתון עליי והיינו עטיין. כל ייסורים של ישראל יבואו עליי. קיבל על עצמו שיבואו עליי ייסורים. ומה באים? כשיגיע שעה שיעסוק בתורה, אמר כל אחד ואחד ילך לו למקומו. ועל זה אומר הרמח"ל שלפעמים ייסורים באים על צדיק בשביל לכפר על הדור. ייסורים לצדיק לטובת דורם. אמנם בלבד כל זה יש עוד עניין אחר נמשך משני חלקי ההנהגה שזכרנו, האישית והכללית. כי הנה, השקיפת החוכמה העליונה על מה שהיה ראוי שימצא לתיקון המין, שישימנו קיבוץ השלמים, נראה שהיה עניין נאות להם מאוד. שיהיה בכוח קצתם להועיל לקצתם, ולהטיב להם, פירוש שלא יוחלט הדבר, שרק מי שיגיע כוח שלו עצמו אל השלמות, יהיה מן הנמנים בקיבוץ בני עולם הבא. ואמנם על פי שורש זה נסדר שיגיעו צרות וייסורים לאיש צדיק ויהיו זה לכפרת דורו. ולהם יחיו בצדיקים הוא לקבל באהבה ייסורים שהזדמנו לו ולתועלת דורו. כמו שהיה מקבל באהבה ייסורים שהיו רואים לו מצד עצמו. ומעשה זה היטיב לדורו שמכפר עליו. הוא עצמו מתעלה עילוי גדול. והוא בייסוריו מכפר עליהם ומצילם מהעולם הזה ומועיל להם גם לעולם הבא. כל זה רמח"ל בספר דרך השם.